Hello, rov los ntsib nej sawv daws dua na. Tab sis nyob hauv tsheb no ces yeej ho tseeg me ntsis. Los hais lus nyob zoo rau nej sawv daws, qhia rau nej hais tias ua cas tau ib ntus niag poom sib poom ib tus tawm tsheb loj thiab mus ua twg los poom, cia li poom ib tug ntau xwb tsis tshua poom tus niam tsev. Tiam sis hais rau nej os, tus niam tsev ces wb los ib tug me ab xwb na, ib tug me ab, nws twb loj li yus lawm ces tam sim no tus niam tsev ces nws tsis tshua zoo tawm rooj, nws ho rov los ua los Hmoob ces nws ho tsis tawm rooj ces thiaj li poom xwb. Nyob zoo nej cov paub tsis tshab ces nej xav tias tej zaum ho wb ob tug niam txiv muaj los ua teeb meem tej tus niam tsev tsis hnov ua ke cas wb yeej tseem sib sib hlub li qub. Ib yam li hais os, yus tus niam tsev twb ncaim niam ncaim txiv thiab ncaim neej ncaim nus los yus yeej tsis muaj qhov tias ho yuav hais los siab li tab sis nws ho ua los Hmoob ces nws yeej tsis tshua tawm, tsis ob peb hlis tom ntej no mas thiaj tawm lawm. Ces yuav los qhia me ntsis me ntsis rau nej tias hnub no ces yog 15 lawm, 15 os tsoom me phooj ywg. Raws peb ces tsim nyog tiag ces nag hmo ces yeej hu cov laus lawm os. Tab sis nyob peb qaum teb Nyab Laj no ces yus tseem coj kev cai dab qhuas nruj heev ces peb muaj ib tus yog lawm tij laug ces nws ho tau tas sim neej ces nyuaj nyuaj li los peb tseem mus nrom ntees thiab. Nyem ni ces tab tom tuaj mus yuav ib tug qaib cia yuav los laig dab 15 no na. Ces peb sawv daws caum mus saib os. Tab tom tseem yuav tuaj mus nram nroog na, tuaj mus nram nroog. Tsis tso mic ces tham tsis tshua kheej no na, tham muaj ntsis, tsis tas li ntawd tseem nyob hauv tsheb ni ces tham tsis tshua meej ho ntau ces thiaj li tsis tshua pom tsis tshua, hnov tsis tshua meej li qhov nej pom ni na. Tej zaum tsis yuav kav mic cia hom. Ces kav mic kom ib nyuag hnov meej pem zog. Ces tuaj qhia rau nej tias tuaj mus nram nroog tuaj mus yuav ib tug qaib los laig dab 15 os nej sawv daws. Ib xyoos laus lawm zuj zus, yus ces twb yuav muaj 40 xyoo lawm tiag tiag li. Yeej tsis xav kom hais tias thaij tej ub tej ni tej xwb, tsis xav los tshwm ntsej muag rau nej pom los ua cas niag saum fuab saum cua ni ces ho sib hnov lo lus xwb ces lawv tsis paub tias xyov ho yus ho yog leej twg thiab ces thiaj ho yuav tau los tshwm saum fuab saum cua ni. Ces tam sim no ces yog tuaj mus nram nroog lawm. Tuaj mus nram nroog ces thiaj thaij ib tshooj video ni rau peb sawv daws saib txais lub xyoo tshiab 2023 no. Yeej thaij ntau ntau daim lawm tiam sis tsis tau los laij los nyob hauv tsheb ni tham piab pem piab cuab tshaj rau nej sawv daws mloog, nej sawv daws txhob xav li cas na. Yuav los qhia piav rau peb sawv daws paub hais tias nyob li peb ib tsoom Hmoob sawv daws ua YouTube los sis puas ua ub ni tej ces yog peb ua giải trí xwb na, ua giải trí kom tias lawv pom tus ntsej muag nyob saum mav ntau coob hais tias laus ni nyob ni, niaj hnub niaj hnub ua li ni li ni xwb. Qhov tau txiaj ces hais tiag tiag tias tsis tau thiab. Yog hais tias tus twg saib tsis pom tshooj ni xav, saib poov zoo li ces xa hais qhia rau tias taug tsis raug neeg, taug tsis raug neeg. Yog tias nej pom ne ces nej ho pab share mus txog rau tus Tswb Yaj na. Tsis paub tias nws nyob tsis deb ntawm thiab tab sis tsis paub tias nws nyob twg. Nej pab share mus rau tus Tswb Yaj ces kom nws ho tau pom daim video thiab yuav txeeb qhov sij hawm mus rau nws khaib chim vim tias nws pom nws ua video zoo zoo thiab kuj nyob rau peb qaum teb Nyab Laj ne, peb lub teem Haj Zas no ces yeej tseem cov ua YouTube tseem tsawg tsawg heev, qhov tseem ceeb tshaj plaws. Thiab hais qhia rau nej tias tseem tsis tau muaj sij hawm. Ib nyuag ntu tom ntej ne, pom tias tus kwv hu ua Ceev Vaj los tsis yog sub thiab tus Maiv Xis ua tau nkauj nrov nrov heev ces yuav txeeb sij hawm mus kom nkawd thaij ib ob txoj nkauj ntias nkawd, thaij ib ob txoj nkauj rau tshooj YouTube ne kom sawv daws ho ib nyuag nyiam caum zog. Vim tias nyuam qhuav ua ne ces tshooj YouTube ne ces tshwm txiaj yuav xwb ces xa los tshaj tawm ib qho rau nej sawv daws paub tias yog tus twg muaj lub siab ua YouTube tiag tiag ces yus txwm teem ua yus xwb na. Yus txhob mus yuav, yuav ces yus hais tsis hais yus twb tshwm txiaj yuav poob peev lawm ces yus tsis hais txog. Tab sis nej tus twg tseem yuav ua ces txhob yuav na, yus txwm teem ua yus xwb, ua yus mam nrhiav ib tug phooj ywg kom ntseeg siab mas nws pab qhib nyiaj xwb. Yog tias yus yuav ces tseeb tiag tam sim tau qhib nyiaj tiag los mas tiam sis lawv ntsia yus yog ib tug neeg txawv txawv lawm ces lawv tsis caum lawm. Lawv tsis caum nyiam tus YouTube ces lawv caum tsawg kawg nkaus li. Caum tsawg kawg nkaus ces thiaj xa los muab qhia rau peb sob Hmoob tias yus tswv ib teg nyiaj ntau ntau tab sis tsis paub tias yuav thaum twg thaum twg li es yus thiaj tau peev. Tshwm peev ntau ntau los yeej zaim tsiv xwb os. Yog kom ntxiv tus nqi koob ces ntxiv tsis tau li os tsoom me phooj ywg. Ces los qhia peb me me li ni xwb. Txij ni mus ces yog coj peb mus yuav qaib nram nroog los, yuav ib tug qaib nram nroog los hu cov laus 15. Ces ib yam li qhov hais tau tus niam tsev ces tam sim no ces nws twb yuav los so lawm ces nws tsis tawm lawm ces thaum twg nws los so tau me ab saib me ab tub los me ab ntxhais, hais yeej tsis thaij, yeej tsis mus tsom, cia li kwv yees xwb tias tej me nyuam ces txawm tias tub los yog ntxhais los yog twb yug lawm ces yus pom xeeb ua niam ua txiv ces yuav hlub hlub heev li thiab tsim nyog tej me nyuam, yug tej me nyuam lawm ib zaug. Ces seb tom ntej ne tus niam tsev nws los so seb tau me tub los me ntxhais ces mam thaij rau nej saib na. Caum ib leeg mus os. Ces puag ta thaum mus yuav qaib ces thaij tsis tau rau nej saib na. Ces tam sim no ces yuav qaib los txog ces tab tom koom tus tub thiab tus txiv ntxawm nkawd tua. Tua tas ob tug, ob tib tug. Tua tas mam hu, ob mus hu. Tus saib ntsis na mas ob tug tau pw mas. Cab luag tej laus. Ib qho nqaij hlais dab thiab. Qho nqaij los, qho nqaij ces nyob me ntsis tsis yom. Ob npov los qaib tawm. Npov ib tse yuav nqa vab los txhoov hov tub. thiaj vab los txog saum ntej tau mas. Ub, nkawd ib txiv tuaj tsis nco hlais. Ces ho tau qaib siam lawm. Ob tug qaib qhov nej pom nej ntshav paj lug xwb. Tsis nco thaij lawm, peb twb noj hmo. Peb noj tos tos tiag. Peb noj teem thiab ces ntshe yuav kab laj nyeej. Ub, tshua, hais yog ntawd phooj ywg mas tseem tshua coob tiam sis mas yus hu tsis tswv. Xij, nam laj nyeej os. Lawv twb hu yus mus noj tas tiam sis mas. Tsis tswv os. Txij nws tu nws siab. Tas nqaib noj, txij pob txha lam tais. Hais mus, tias noj mov. Nyuj txi tus, yog, tsis muaj dab tsi. Nyuj txi twb tus nroov yog tus npua ci nws twb tsis tau noj. Tau ib tus khaws nkaus noj mus nws. Hais noj kom tsau. Muaj mov hais. Nej, hais noj kom tsau. Ib npias, muab kiag li na. Yog mus nqa mus haus cawv dej. Cov nej cov kiv os. Nqa mus haus nraud mas, nqa mus haus nraud na. Haus nraud thiab lam cua. Me nus, hais kuv pam mus nqa. Noj lam tas noj. Lawv tau ob txhiab tso ne, lawv qhov thoj mas lawv muaj ib sab, lawv noj poog lawm. Thoj mas kaj ntug faib ntxo. Faib ntxo. Hais li lawm. Hmo nees tus tub los nyob tsev maub mus. Tau. Hab lwm yam, tsis ua thaum tau peb xyoo lawm tseem haib haib maub tsuav niag puv loob pheej tej mus. Yog, yog koj tseem nyuam qhuav 4 5 xyoos. Kab ua cas nyias yus ib lwm tuaj no. Noj mos. Ib yam dab yam tsis tsuaj huab phaj mas lawv tsis xa, ib dab xa tsuaj kiag huab phaj ces. Hais mob xwb me, me fai. Yuav thaum mus hais tus pem kev tiag mas, tus me ntxhais kiag mus kaub kiag pas, txawm mus nrog nws rub rhe pas kaub kiag pw na. Nws tig kiag mus nram phab ntsa, txawm mus khawm kiag nws na, nws sawv tsees rov qab tuaj thiab. Lawv ib hnub nws swb kiag mas. Twb ob niag laus taw tes mab tsis mas, tab saib. Yog mas. Ua yeej muaj peev xwm thiab os. Mos Thoob ntxeev twb muaj me tuam hnub nyoog nyob nyob, twb muaj 17 xyoo li. Lam khawv nws kaw. Ob peb ntim diam mas. Maiv, haus dej haus. Tsis haus. Nyuj txim, haus ib npias. Me nus, haus ib dej. Tau. Tsis tau ib dej. Peb los noj mov ntsib nej li ni xwb lauj, mam ntsib dua.